Zinchip mungdan hta rai nga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai chyum dai pawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi dang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ninghtoi hkum dai ga. Gai, ngwi pyaw kabu gara chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ya ndai bat du wa na bat laban gaw KBC nhtoi masat laban rai nga mali ai re. Ya dai ni KBC nhtoi masat laban bai du wa ahkying aten hta, dai ni anhte hpung masha ni mu, myit yu na lam, sumru na lam law law anhte kaw nga nga ai re. Ya kanu nhtoi masat du wa yang, kanu ni hpe chyeju dum ai lam, kanu ni hpe tsawra ai lam, hputu toi kayat ai lam, sa hpyi soi ai lam, anhte galaw ai. Kawa nhtoi masat du wa yang, kawa hpe tsawra ai lam, kawa hpe kumhpaw kumhpa saprai tai ai lam ni, anhte galaw ai zawn, dai ni KBC nhtoi masat laban bai du wa ahkying aten hta, anhte hpe e Karai mungga sa jaw ai, sara kaba Robert ni, sara kaba Lai Yun ni, sara kaba Doctor Wala Hansen ni a chyeju ni hpe dai ni anhte kalang bai myit yu sumru yu nna, shanhte sasana galaw tawn da ai buga hpung, shanhte sasana galaw tawn da ai dai ni anhte KBC hkalup hpung hpe mu, anhte makam hpe mu, kalang mi bai shangang shakang nna, shanhte a chyeju ni hpe chyeju dum let chyeju shakawn nga na matu mu, anhte kaw nga nga mali ai re. Hebre laika daw kaba 4 daw kaji 14 hta, dai rai nna, sumsing lamu de hkrang shang wa sai hkinjawng agyi kaba ngu ai Karai Kasang a Kasha Yesu gaw, anhte lu ga ai majaw, anhte a yin la ai nawku htung hta maju jung nga ga. Dai ni anhte a nawku htung hta maju jung nga ra ai. Sara kaba Doctor Ola Hansen ni, sara kaba Robert ni, sara kaba Lai Yun ni i, manu mana shan hpraw sara ni, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkye hkrang la lam sa tsun dan ai, dai ni Jinghpaw Wunpawng myu sha ni pru wan wa ai, masha kaw nna masha tai wa ai, dai ni a chyeju re. Dai ni mungkan ntsa hta nawku hpung law law nga ai, nawku hpung n bung ai, ginjaw n bung ai, ga garan ayai taw ai, Myen hku tsun ga nga yang gaw, atin kwai pawng li tawng jaw nga ai da, nawku hpung n bung ai, hpung garan ai, uhpung uhpawng mun mali jan nga ai. Dai ni mungkan ntsa hta nawku hpung law law nga ai, yawng gaw na a kanu nawku hpung n rai nga ai. Dai ni mungkan ntsa hta e anum law law nga ai, anum law law nga timung, dai anum law law gaw na nu n rai nga ai, na nu n re i, num gade law timung, na nu n re hpe dum ga, tinang hpe gun la ai, tinang hpe shangai shaprat ai, tinang hpe achyu jaw ai, tinang a lahpan tinang tsap wa hkra lam woi dat ai, dai sha tinang a kanu majing rai nga ai re. Dai zawn sha, dai ni mungkan ntsa hta nawku hpung law law nga ai, grai koi mun mali jan, nawku hpung ga garan a mya taw ai mun mali jan nga ai kaw nna, yawng gaw na a kanu nawku hpung n re. Dai ni na wa a prat kaw nna kamsham wa ai KBC hkalup makam, dai ni nang hpe shangai shaprat dat ai, dai ni nang hpe shangai dai daw lamat jaw dat ai, dai ni nang hpe hkalup hkam dat ai, nang hpe poi daw jaw dat ai, buga hpung gaw na a kanu hpung re, dai hpe anhte ni myit dum ra ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ni lam n dam ga, anhte gaw sara kaba ni law law anhte hpe shalat shaka dat ai, dai ni anhte Kachin ngu ai byin wa ai, dai ni a chyeju re hpe dum ga, kahprai kashai n rai ai sha, tinang a makam masham hta ngang ngang kang kang, dai ni tsap nga na grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte a KBC hpung masha nkau mi yawn hpa gaw, tinang a kanu nawku hpung hpe jahpoi ai, jahpyak ai, shatan ai, ndai gaw yawn hpa kaba rai nga, ndai amu galaw ai lam gaw n hkru ai lam rai nga, sara kaba Hansen ni a chyeju hpe n dum ai, mani mana gara kaw na du wa ai re, karing re kaw na hpung re n chye ai ni ga madat na, ayau nang mat wa ai ni grai nga ai, anhte a hpung masha nkau mi, Korea hpung hpung na dai ni lam dam mat wa ai ni grai nga, sara ngai gaw na a hpung masha re, prat tup KBC hpung masha galaw wa ai, rai timung, ngai Good News hpung hte hkrum nna dai ni gaw ngai grai chye na mat sai, grai galai shem mat sai, ashan nga pyi n sha sai da, nu ni wa i. manu mana san seng chyoi pra masai da, sara nang mung hkaja yu le da, nu e, yawn dik ai. Ya dai ni, tinang KBC hpung masha, KBC hpung up sara wa hkalu hkam ya, KBC hpung up sara wa dai daw lamat jaw ya, KBC hpung up sara wa jaw ai poi daw sha la nna dai ni, laga hpung de a yaw nang mat wa na, KBC hpung hpe n kaja ai hku mu ai. Ndai lam gaw manu mana yubak lam, galaw ai lam, n hkru n shawp ai lam, tinang kanu hpe nyet kau ai lam rai nga ai. Kanu n tsawm ai, mu ai lam rai nga ai. Moi ngai naw kaji yang, anu ngai hpe maumwi hkai dan ga ai, maumwi dai ni du hkra ngai naw dum ai. Rai yang gaw, shi a kanu gaw n tsawm rai nga ai. Shanhte shaloi gaw nga hkwi sa ai da. Manang wa kanu gaw grai tsawm ai da. Shi a kanu gaw n tsawm ai majaw, dai shani tup nga hkwi ai shaloi, nga kaja, nga kaba, mahkra lu la gaw, manang wa kanu tsawm ai kanu hpe nga rim hkrai rim bang ya, tinang a kanu hpe rai yang gaw, hka nhkau zawn re ni, shu byin bau zawn re ni, shu myi chyit zawn re ni, hka shalip zawn re ni sha, hkwi bang ya, hkwi bang ya, tsawm ai urat zawn re ni, let utsang zawn re ni, ba lam kaba, sai i kaba sai nga jang, manang wa kanu hpe hkwi ya kau ai da. Shat kyu kyu nga shani tup ba sai gaw le i, shana gaw, kadai mung gade nta brang brang re wa mat. Manang wa kanu tsawm ai nta de shi hkan wa. Manang ni gaw nga shaw, shaw, shaw nga shadu. Nga shat sha. Shi hpe shat sha mu n shaga shi hpe, wo, shinggan chyinghka htum makau ai shadun tawn da. Nga mung n garan ya, shi shat kyu kyu nga. Ladi makau hku let, mawng dik, ngwi dik ai mawng lai wa, sumoi, manu mana hkawm ai mawng lai wa, shi n hkrup ai e, shi shat grai kawsi ai dai majaw, hpang jahtum ai kaning n chye di ai majaw, dum nta wa, kanu gaw shani hkwi tawn da ai, o, matsi matsaw re a nga zawn re ni, nga shala lap zawn re ni, nga hka shalip zawn re ni, kyi na kasha hpe la nga ra ai. Shaloi kasha wa ai mu jang, nu sha e, wa rit, hpa de na ya du hkra nga hkawm mat da, anu nang hpe shat grai kawsi la taw sai re le, nang mung shat grai kawsi na sai, dai ni, anu ni shat n sha ga ai wa, wa rit, wa rit, anu, dai ni hkwi la ai, nga shala lap ni, hka shalip ni, hka nhkau ni, kyi tawn da ai sha ga, nga na kasha hpe shat hkyen na, hkap shat, hkap jaw sha da, shaloi kasha hkrap ai, nu e, nu e, ngai grai tawngban ai law, dai ni wa, ngai nu hpe shut kau ni ai, nu nang n tsawm ai, mu na tsawm ai manang wa kanu hpe nga kaba hkwi ya kau ai, ngu na hkrap ai da, tawngban ai da. Dai ni, dai zawn rai nga, tinang a kanu nawku hpung hpe n tsawm ai mu na, manang wa kanu hpung, manang wa nawku hpung hpe tsawm ai mu, manang wa kanu nawku hpung hpe kaja ai mu, ndai gaw kanu hpe nyet ai rai nga ai. Ndai gaw yubak lam tam ai lam rai nga ai. Jaw jau laika daw kaba 20 daw kaji 9 hta, tinang a kanu kawa hpe matsa ai wa kadai mung, sat kau ai teng teng hkrum lu na wu ai, shi gaw kanu kawa hpe matsa ai majaw, si ging ai yubak lu nga ai da. Dai ni mungkan ntsa hta sut su nga mu nga mai, galu kaba ring chyinggan gam yang, kanu kawa hpe hkungga ra ai. Dai ni anhte nawku hpung ngu ai mung, wenyi a kanu kawa nawku hpung re ai majaw hkungga ra ai. Ya ngai grai mu ga ai. Dai ni KBC kaw na garan pru sai hpung law law nga ai. Laba hta ni garan pru sai. Ruang ni mung, ILBC ni mung garan pru sai. Madung ni mung garan pru sai. Law law garan pru masai. Dai ni Lisu Hkalup Hpung ni hpe gaw KBC kaw na atsawm sha bau dum na shapraw dat ai. Dai ni Myen Mungdan Hkalup Hpung, Myanmar Baptist Convention ginjaw hta atsawm sha shanhte lu joi mat wa. Karai Kasang gaw dai zawn e shaman ai chyeju jaw ya ai. Majaw, masha ni myit hkrum ai ntsa hta Karai Kasang shaman ai. Nhpa bungli galaw hte myit mawi myit pyaw hte galaw ai lam hta Karai Kasang chyeju jaw ya ai. Ya anhte kalang nang buga hpung hta mung n ru n ra, buga hpung garan ya rit ta, nanhte yu yu n shangai yang ga shangai la na ta? Dai majaw, kanu buga hpung kaw na shaman ga n lawm ai, bau n dum ai, shaman ga n lawm ai, chyeju n jaw dat ai, bali tsin n lawm ai hpung gaw alaga sha re. Dai majaw, hpa bungli galaw hte myit mawi myit pyaw hte pru wa ai, shaman dat ya lam gaw kaja dik re. Ya ngai n kau mi, grai mau ai, KBC na tara hkaw sara ni, mungga hkaw yang n yam ai ta, n hkrak ai ta, laga hpung ni tara hkaw yang grai yam ai, grai chye na ai ta, hkye hkrang la lam zaw nga chye na ai ta, ngai gaw grai mau ai, dai hku n mai tsun ai. Karai Kasang a nawku hpung hpe dai ni anhte n mai jahpoi, n mai shatan ai. Ya ngai grai mu ga law, dai ni KBC hpung hpe jahpoi nna, KBC hpung hpe shatan nna, kanu hpung hpe roi ai ni, KBC na poi daw sha, KBC na hkan lu hkam la na, dai daw lamat la ai ni, roi ai ni, laga hpung de ayau nang mat wa, lam dam mat wa ai ni, dai ni hpang jahtum e ni gung n tsawm ai ni, law law ngai grai mu ga, kashu kasha ni chyeju n hkam la mu ga. Dai majaw nang KBC gaw, n kam rawng jang zim ngu nga, hkum jahpoi, hkum shatan, hpa hkum tsun, na nu n tsawm ai lam hkum tsun, yubak lam she re. Ehpesu laika daw kaba 5 daw kaji 23 hta, Hkristu gaw dai hpung a baw rai nga ai da. Dai ni nawku hpung a baw, dai ni KBC a baw gaw Hkristu re. Hkristu a hkumhkrang gaw, anhte ni Karai Kasang gawde tawn da ya, KBC gaw Hkristu a hkumhkrang re hpe, dai ni anhte dum ra. Dai majaw dai ni kaji kawa ni a sasana galaw lai mat wa apu asi hpe dai ni anhte chyeju dum ra ai. Manang wa hpung kaja ai sha mu, n mai ai. Dai ni mungkan ntsa hta kadai hpung tim shanhte hpung kaja dum ma re. Nga ma nga hpung, mungkan ntsa tinang hpung kaja dum ai hkrai n kaja dum, langai mi mung n nga. Kaya dai ni mungkan ntsa hta tin koi manu mana mun mali jan nga ai, kadai timung tinang hpung n kaja ai, nga n tsun ai. Kaja ai hku sha tsun da ma ai. Dai wa tinang a kanu nawku hpung hpe wa n kaja ai hkrai tsun. Wenyi mu n lawm ai da, makam masham chyasi wa re da, htunghking hkrai galaw nna nga wa re da, mung masa hkrai galaw nna nga wa da, n mau i, n yak i. Dai ni anhte Myen mungdan gaw Amerika mungdan zawn nna, simsa lam lu sai mungdan, democracy lu sai mungdan n rai nga gaw, hpung shara ni myu sha lam n galaw ndai, hpa re, kadai galaw na rai. Tinang a myu sha lam hpe, tsawra a lam, magam gun ni n pawn ba yang, kadai pawn ba na. Ya lani mi, Jinghpaw Wunpawng mungdan shanglawt lu ai shani chyawm me gaw, KBC hkalup hpung mung myu sha lam n galaw ra sai, makam masham san san mai sa sai. Dai ni gaw mungdan n lu shi ai, den re. Dai majaw, lam shagu hta hkum dingnum sasana ngu ai, lam shagu hta, i, besung hpun hpyu ye hku na galaw ai lam rai nga ai. Dai ni htunghking galaw, Karai Kasang jaw tawn da htunghking ningli re. Dai majaw sara kaba Doctor Ola Hanson ni gaw, nanhte ningji ningwoi ni gaw, lawm hkrat wa ai, hpu reng ai htunghking ni hpe, n mai kabai ni hpe hkum kabai dat kau nga i. Dai majaw dai ni htunghking ngu ai hpe, n mai kabai hpe dai ni, n kabai ai dai ni KBC hkalup hpung gaw htunghking hpe makawp maga ai hpung, myu sha laika hpe makawp maga ai hpung, manu shadan ai hpung rai nga ai. Ya ring kau mi, gade mi law yang law u ga, Jinghpaw hku nawku daw jau ai hpung ngu n nga mat wa. Ya KBC hkalup hpung hte RC Katolik ni sha Jinghpaw ga hte gra grai na tinang a amyu hpe woi awn ai ga, ndai gaw, Myen hku tsun ga nga yang, mung masa hku tsun ga nga yang, naingan ji ta rai nga, naingan ji ta pyi ta ai i. Tinang a amyu hpe manu shadan ai, jahpu shareng ai. Lama wa dai ni KBC hte RC n nga yang gaw, Jinghpaw ga ngu mu mat mat wa na, htunghking ngu mu mat mat wa na, rai nga. Dai majaw, jaw 100 ning hpring ai shaloi, ji woi ji wa ni kaw na lawm hkrat wa ai, htunghking ningli ni n la mai ai hpe n la ai, la mai ai hpe kyu hpyi nna jasan jaseng na, dai ni manau nau ai, gade hkrak ai. Ngai gaw Jinghpaw Wunpawng myu sha tai lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai, ngai gaw grai shakawn ai. Mungkan hta kadai n lu yu ai htunghking, kadai kaw n nga ai htunghking, dai ni anhte Kachin ni, ndai zawn e grai hpu reng ai htunghking hpe anhte lu ai. Grai myit dik ai, grai myit pyaw ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 12 daw kaji 33 hta, dai Masha Kasha hpe ga hte shut hpyit ai wa kadai hpe mung mara rawt dat kau ya na lam hku rai nga ai. Chyoi pra Wenyi hpe ga hte shut hpyit ai wa chyawm gaw, ndai prat hta rai timung, hpang na prat hta rai timung, rawt dat kau ya ai hkrum lu na n rai. Dai ni, Karai Kasang a nawku hpung hpe shut ai gaw, Chyoi pra Wenyi hpe shut ai lam rai nga ai. Yesu Hkristu gaw nawku hpung a baw rai nga ai. Dai majaw, tinang hpe shangai shaprat dat ai buga hpung, kanu hpung hpe tsawra nna, anhte grai mai nga ai. Manang wa kanu hpe tsawm dum ai hku anhte n mai nga ai. Dai ni mungkan ntsa hta Yesu tsun tawn da ai, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 24 hta myihtoi htoi tawn da ga dai ni, grai dik tup wa sai. Ya kalang lang anhte hpung masha ni tsun chye ai. Karai Kasang a mungga sha rai jang gaw, kadai mi hkaw hkaw madat ra ta, kadai mi hkaw hkaw madat ra nga. E le, madat mai ai ngu na gaw n tsun, madat mai rai timung, jaw ai hte shut ai hpe nang chye ginhka la na i? Chye ginhka la yang gaw hpa n ra, n chye ginhka la ai shaloi, Anga gaw mahkra sha kau re yang gaw na, nga dai nga kata gaw, shagri hka mu lawm na, nra mu lawm na, lingmai ju mu lawm na, yawng sha kau shaloi baw byin ta, na a matu ju shingna byin wa, na a matu asik byin wa chye ai. Dai majaw, mungga shagu madat mai ai ngu hku n re ai zawn, tinang a makam hkringhtawng hte htap htuk manu ai mungga hpe lata madat na grai ahkyak ai. Ngai gaw, tinang a makam hkringhtawng hte n htuk manu ai mungga hpe ngai galoi madat ai. Dai ni mungkan ntsa hta nawku hpung daram shuk shin amya taw nga hta, kadai mung tinang a nawku hpung a stand doctrine nga ai. Ya dai ni anhte KBC hkalup hpung masha ni gaw, laga makam masham ni doctrine shang wa shaloi nang hkap la lu na i? Anhte lu hkap la na n re gaw. Ya mungkan ntsa hta hpung law law nga, fundamental makam masham gaw acha daw bada saga, ga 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 akyu hpyi ai n hkap la ai. Majoi mi hkawn, majoi mi let gumhtawn manau nau let gumrawt hkawm ai, shanhte n galaw ai. Gai, Pentecost ni gaw ga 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 akyu hpyi hpe hkap la ai, shamai sai hpe hkap la ai. Yu ndai kaw pyi gaw hpung lahkawng brang, fundamental makam masham hpe ga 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 akyu hpyi nga yang, n hkap la ai, Chyum laika hta n rawng ai. Dai hku rai nga, ra yang rawng ai. Gai, nang gara hpang hkan na rai. Shaloi gaw nang fundamental mungga law law madat jang, fundamental makam mungga hku jaw ai hku nang hkap la. Pentecost makam hpe kamsham ma, Pentecost makam hku na, Wenyi su chyeju ngu ai i, Wenyi kumhpaw kumhpa law law lam hku na nang hkap la mat wa. Dai ni anhte gaw, dai zawn re hpe n chye garan ginhka ai ni tai wa jang grai yak ai. Dai majaw, tinang a hpung woi wa woi awn ai lam hta hkan nang hkan sa nga nna, ji wa ni kam hkrat wa, makam hkringhtawng hta dai ni ru jung nga na i, nawku htung hta maju jung nga na, grai ahkyak ai. Dai ni, anhte KBC sara ni tara hkaw n kaja ai nga, hpung masha ni hpe ngai tsun mayu ai. Ngai ga shadawn langai tsun dan mayu ai. Sara kaba Rev. Doctor Ling Mana ngu ai wa gaw jawng sara re ai shi. Shi a buga mare hta magam wa gun ai hpung up sara wa hpe shi n-gun n lu ai, mungga hkaw ai, hpa hkaw ai re n chye, hpa tsun ai re n chye, shi grai myit daw ai. Dai majaw, shi a jawng sara magam bungli kaw nna le mat na, chyum jawng sa lung nna, shi aking n-gun mi alu re hkaw ai. Dai ni nang KBC hpung hpe n mai shan ai, na kanu hpung hpe n mai shan ai, KBC hpung sha ni le, nang gara hpung na re, na hpung hpe nang ntsa si dung u, hkum jahpoi hkum shatan ngu mayu ai i. Dai ni anhte KBC hpung masha ni mung, KBC hpung masha ni mung, KBC makam masham hta ngang ngang gap gap tsap ra. Na buga gaw magam gun ai wa, tara hkaw ai mungga n-gun n lu jang, nang nan chyum jawng sa, nang nan n-gun lu hkra, na buga hta bai wa ap nawng u. Ndai lam gaw chyeju htang ai lam re, jahpoi asawng ana hta, tinang nan n-gun n lu jang, tinang nan chyum jawng sa nna n-gun lu hkra lam woi u, dai gaw kaja dik ai lam, kaja dik ai lam re. Dai majaw dai ni, kalang lang anhte ni, ya law law hpung ni shanut shanat nga ai ahkying aten hta dai ni, nra hpe tsan da nna ashan sha chye na grai ahkyak ai. Grau nna gaw, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hpe myit mu myit hkut nna, tinang a nawku hpung hta, Hkristu ngu ai baw hta, lam shagu hta kaba rawt wa na matu, ndai gaw grai ahkyak ai. Dai ni, anhte hkye hkrang la lam hkrum sai ya, nkau mi tsun ai. Nawku hpung gaw hkye hkrang la lam n jaw lu ai da, nawku hpung gaw hkye hkrang la lam n jaw nga tsun ai. Kadai sara mung nawku hpung hkye hkrang la lam jaw nga n hkaw na ma ai. Nawku hpung hpe dai hku n mai tsun ai. Nawku hpung ngu ai gaw Hkristu gawde da nawku hpung re. Hkristu gawde da nawku hpung gaw, nang kaji wa kaw na nang hpe Sunday school prat kaw na Karai Kasang a lam sharin achyin ya ai. Nang hkye hkrang la lam lu wa hkra, Yesu a hkye hkrang la lam sharin ya ai, lam madun dat ai. Tsun ga nga yang gaw, ndai gaw immigration re, ndai wa tan yung re hpe dum ra. Nang maigan le wa na matu, nang tan yung kaw n lai di ai, gara hku mung n mai lai ai. Dai ni nang sumsing mungdan lu wa na matu gaw, nawku hpung de hti twi mu e, kanawn mazum ai lam n nga yang, gara hku mung n mai ai. Nawku hpung kaw na she nang hpe hkye hkrang la lam sharin dat ya, Yesu hte shachyen dat ya, Karai Kasang a mungdan a lam sharin ya gaw nawku hpung she re, nawku hpung she re. Dan ngu tsun yang, nawku hpung na sara ni n re ai ni mung gaw she n sharin nga ma tawng gaw, re n re ai ni, na la ga, hpa tim shi nawku hpung kaw na nga lai wa, amyu aru arat sha re. Dai majaw, nawku hpung ngu gaw Hkristu a hpung re, dai Hkristu a hpung gaw, prat prat pra wa na kashu kasha ni hpe lam woi ya, lam madun ya, Karai Kasang hte shachyen ya ai uhpung re hpe dai ni chyeju dum nna, dai ni anhte ni Karai Kasang hpe chyeju shakawn na grai ahkyak ai. Hebre laika daw kaba 3 daw kaji 14 hta, kaning rai nme law, anhte a myit maju jung ai npawt nhpang hta jahtum nhtoi du hkra, ngang ngang manat nga ga yang, Hkristu hte jawm hpawng ai ni anhte tai na ga ai. Anhte a myit maju jung ai npawt nhpang hta jahtum nhtoi du hkra, ngang ngang manat nga ga yang, Hkristu hte jawm hpawng ai ni anhte tai nga na ga ai. Dai ni anhte a makam masham hpe ngang ngang kang kang manat nga na grai ahkyak ai. Hpunau wa hte hpawng de ai nawku daw jau lam hte sa ai, ndai lam gaw Karai Kasang grai kabu ai lam re. Dai majaw dai ni, Karai Kasang gaw anhte Wunpawng myu sha ni hpe Chyum laika jaw ya ai, Yesu Hkristu hte shen ya ai sara kaba ni hpe anhte chyeju dum ra ai. Dai majaw dai ni, KBC nhtoi masat laban bai du wa ahkying aten hta, tinang a kanu hpung ni hpe shut kau ai rai yang mung, anhte myit malai lu nga ga, laga hpung ni hte mung hku hkau kadawn mazum mai ai, rai timung, tinang a kanu zawn tsawra mat na gaw n mai. Shanhte mung shanhte kanu lu ai, shanhte mung shanhte hpung hte tsawra ai. Shanhte hpung hpe anhte hpung shang ga yang kam na n rai nga. Nang mung hkam sha yu, nang hpung up sara, nang hka lu hkam dat ya, nang poi daw jaw dat ai, nang dai daw lama jaw dat ai. Na hpung masha wa laga, hpung de ayau nang mat wa ya, nang pyaw na i, nang n pyaw, Karai Kasang mung n pyaw ai. Dai ni anhte gaw Hkristu hta tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hta kaba rawt na ga, KBC hpung masha ni shingnying manga shingnying a tsun nga na ga baw re, i ya, shingnying manga shingnying hpring sa na gade n na yang, Hkristu ngu ai baw hta kaba rawt na ga ai, tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hta kaba rawt na ga ai, ndai grai ahkyak ai. Kalang nang masha, ya tsun ai, myit tsun lai mu ai sai hte maren, mungga ngu ai gaw madat ging ai, madat la na grai ahkyak ai, rai timung, shawa num ngu ai gaw, la shagu hte yup hkawm jang, HIV ana kap wa chye ai. Dai zawn sha dai ni anhte a makam masham lam hta mung, shara shagu na madat hkrai madat hkawm, madat hkrai madat hkawm jang, hpang jahtum ai dai wa hpe tsi tsi la na grai yak mat ai. Shut ai mung madat bang, jaw ai mung madat bang, gara gaw shut ai re, jaw ai re, n chye mat. Tsi sara wun langai mi tsi htu shut yang masha langai sha si ai. Tara hkaw sara wa rawt hkaw shut dat sai kaw nna masha manaw mana wenyi lam dam mat wa ai. Dai ni mungkan ntsa hta dai lam shut shanut ai makam law law nga ai. Dai majaw tinang gaw mungga lata na madat ra ai, ngai gaw mungga hta rai gara tim madat ai nga yang nang gaw, mungga virus kawa ai katut na lu, mungga virus kawa ga, kawut ana hta grau hkrit ra, hkye la n lu, sharin la n lu, mat ai masha tai wa. Dai majaw tinang a makam hte grai shai ai mungga ni hpe madat yang, lam dam wa mai ai. Dai majaw tinang a nawku hpung hpe tsawra ga, nang gaw hpa baw hpung masha rai, gara gaw hka lu hkam rai, ngai gaw Myitkyina Guys mare hpung kaw na hpung up sara kaba Lamyen hte Mali hka gaw hka lu hkam ai, nang KBC hpung masha, KBC hpung hta maju jung nna, jahtum du hkra si wa ahkying aten du hkra, tinang a nawku hpung hte Karai Kasang hpe nawku kamsham ga, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hpe lu la sai nawku hpung kaw na shang lawm ga, dai gaw na matu kaja dik ai lam re. Hebre laika daw kaba 13 daw kaji 7, Karai Kasang a mungga nanhte hpe tsun dan ai, nanhte a lam woi ningshawng ni hpe adum nga mu. Shanhte prat lai hkra hkan sa sai lailen nli ni hpe myit sumru yu nna, shanhte a kamsham ai hpunda hkap hkra hkan sharau nga mu. Dai ni anhte a lam woi ningshawng ni hpe anhte dum nga ra ai. Shanhte a prat lai hkra dai ni, lailen ningli ni hpe anhte sumru yu ra. Dai ni kaji kawa ni, makam masham a kaji kawa ni, dai ni ndai hkalup makam hta ngang ngang kang kang tsap nna, nga lai wa sai. Anhte a kaji kawa ni, makam masham hta anhte hkrinhtawng dagraw nna, mungga hta bawn ai ni anhte tai sa wa ga, mungga hta galu kaba wa ai ni anhte tai sa wa ga, tinang a nawku hpung hpe tsawra ga, tinang a nawku hpung hpe tsawra ai gaw, Hkristu gawde da ai nawku hpung hpe tsawra ai rai majaw, Hkristu hpe tsawra ai lam rai nga ai. Dai majaw, tinang a kanu nawku hpung na achyu chyu ga, anhte nawku hpung na mungga n hkrak ai, hkum tsun, n mu tim na, na kanu na chyu re i, tinang kanu nawku hpung na mungga re madat ra ai. Grau hkrak, grau hkrak ai hku na, n-gun lu mayu ai hku na, hka jam yang chyum jawng sau, nang tang mi adu na buga kaw bai wa woi awn u, ndai gaw jaw kaja ai lam re. Dai majaw, lam mayit ai makam masham hta anhte n hkawm ai sha, moi sara kaba Doctor Aula Hanson ni, dai ni makam masham a kaji kawa ni hkan hkrat wa ai makam hkrinhtawng hta hkawm nna, dai ni anhte buga hpung masha shada ta gindu nna, Hkristu ngu ai baw hta kaba rawt sa wa ga, ngu nna, Karai Kasang hkrung ai mungga, daram mi wa hte n-gun jaw ai hku rai sai re, yawng hkra hpe Karai Kasang grau htum ai chyeju, kabu gara chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi jahkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Shara kaw matut mahkai wa shaloi, tinang a mying majing hpe ka bang nna add wa ya rit, shaloi dai wa hpe hkap la na rai nga ai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.